cualquier novedad. Mira cómo la piña. Ya estamos sacando el motor Velar 2019. Este fue el motor. Este es un Polo 16 y este es otra. Este es un Maserati. Este es un BM. Este es otra su locura también, ese fue el motor. Todito tiene motor malo, todito eso. Mira, ahí estamos armando otro ahí, señores.